Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Chakabu zeng tachat tingsan nei timik tuang local daily chamche The People's Chronicle, The Tamenglong Times khatni Gaanphiu Mail tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ne. Cham tam patna bammei gay khang thuanc liu phauhmei. Reyliangmei tuang kabi swmei cham, Governor Ajay Kumar Bhalla ruina dawla nungc tei Churachandpur khatni Bishnupur District khou guangna Civil Society Organisation gaanvsaekc le kariumei ganv laa kan the. Lok Sabha tuang MP Angomcha Bimol Akoijam ruina Chief Minister Biren Singh ta Governor kathan ta ngang bam e twna sa kasina sa kan the. Manipur Press Club ruina luan ringu takmei foundation mung lang patna takei kan the. North East State Manipur, Mizoram, Meghalaya khatni Arunachal Pradesh khou hei tuna voters ruina gaanvmei voters sing khang suang mbu bam e twna cham khou tithay e. Luan tamruh takmei National Sub Junior and Senior Thang Ta Championship Prem Nagar Ashram, Haridwar, Uttarakhand khou takei kanmei khou hei overall champion Manipur ruina laa kan the. Board of Secondary Education Manipur ruina tithay pat kanmei Q2 HSLC examination 2025 khou thanimei student nunc ruina document correction hei Chakabu zeng tamruhna khat nungc khou hei replacement fee 3500 hei laa dat mak nga sw nuh puni twna sa kan e. Pope Francis ruina historic swmei thiak khou Vatican office khou ntumei Italy mei nun sister Simona Brambilla tingkum ringuna chakumei pui ta hei bam kauhmei khou zei thaulou kan the twna sa e. Dawla nei tei K Lungwiram twmei Nagamei nam Konsakhul, Senapati District khou Nagamei ruina taanv taanv khang twna JCB gari piu lana kaiphun chou bammei khou tei Kukimei gaanv ruh daw guang lana khoutei kai kasiamh nuh mak ge twna sa kan the. Kumna ntumei akhat tuang pochei khatni phone siaubaklou e khatni mishandle sw e twna sa kan the. India kaidai Delhi tuang assembly election hei February 5 nungc polling result ruina 8 February nungc padat puni the twna Election Commission of India ruina sa ndauh kan the. Assembly seat 70 naimei khou hei AAP, BJP khatni Congress kakhou kada puni the twna cham khou hylou e. Manipur khang lifeline chaeng akhat swna bammei National Highway 37 hei siran gutna bammei lungc khou hei tat kalu nuh mak khe twna kungmei tiilou bammei ti hei kazi naimei nunc ruina zauc gutlou khang khatni demand swna Sagolband, Imphal West District khou sit-in protest Meira Paibi nunc ruina takei kan the. Manipur khou chuzaenghmei nai khang khatni National Highway kanei khou tuzangmei puat phungc kalumei khou thingmei tiilou mak khang security forces nunc rui taanv ranvna sinthau mbu bam the. Meitei Pangal Muslim chabuan ta Arambai Tenggol ruina nimna rairiuna Muslim tuang ravchap ta loukeina guakzan titu kanmei khou tei Meitei khatni Meitei Pangal Muslim communities tuang leader nunc ruina meeting kariu kan the. Khamei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Chakabu zeng tachat tingsan nei timik tuang chengmei tuang cheng hei 20 degree Celsius to 10 degree Celsius naina bam e. Neimik ruina 6:04 AM to 4:43 PM naina bam e. Gaanv khou muang le nei nai, zingbangc tipuk nthan de twna ilou e. Kumna athuan Chakabu zeng chaku banza nei timik tuang chengmei tuang cheng hei 21 degree Celsius to 8 degree Celsius naina bam e. Neimik ruina 6:04 AM to 4:44 PM naina bam e. Zaucna bammei hei Chung and Chungs Television tuang kabi swmei cham e, meic guayna ta thuanc ku the.